Céard a dhéanann sé gach lá. Éiríonn sé gach maidin. Éitheann sé bricfasta. Níonn sé a éideann. Cuireann sé a chuid éada. Cóiríonn sé an leaba. Scuabann sé a chuid grúige. Téann sé scoil. Imríonn sé soccer. Briseann sé an inneog. Imríonn sé mánaíocht. Targaíonn sé pictiúr. Painteann sé pictiúr. Gearann sé páipéir. Ólann sé uisce. Scríofann sé scéal. Léann sé leabhar. Seasann sé sa líne. Smaoiníonn sé. Cabhraíonn sé le daoine. Téann sé a bhaile. Itheann sé daoinear. Glachann sé cith. Imríonn sé clifa. Téann sé a chola.